Dumelang batswadi le barutwana ba Mphato wa 3. Le kgono re tlo ithuta go balela ka 5. Letlakaleng le le tla bona gore go na le diapola di beilwe ka ditlhopha tša 5, 5. 5 ya mathomo šile, 5 ya bobedi, 5 ya boraro, 5 ya bone, 5 ya bohlano, 5 ya botshela, 5 ya bošupa. Re na ditlhopha tša diapola tše di beilweng ka di5 tše šupa. Mo re dirile leswao la go hlakantšha. Re rile 5 hlakantšha le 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 5. So ke di5 tša rena tša go lekana tše 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ka moka ge di hlakana di dira 35. Di dira 35. Tla go letlakala la rena la bobedi. Mo letlakaleng le la bobedi ke nyaka barutwana ba rena ba atiša. Re tlo go atiša. Namile re na le ditlhopha tše šupa tša 5. Re na le ditlhopha tše šupa tša 5. Ga se gwa ba ga fetoga selo. Go tloga fao ke nnete ke setlhopha sa mathomo, sa bobedi, sa boraro, sa bone, sa bohlano, sa botshelela le sa bošupa. Ditlhopha tša rena šitšiwe ke tše šupa. Ka gare ga setlhopha se sengwe le se sengwe go na le diapola tše 5. Ka gare ga setlhopha se sengwe le se sengwe go na le diapola tše 5. Tšona ka moka ge di felele ka mo go letlakala le re tla arola. Ge re arola re balela gore na ditlhopha tša rena ka tsela e di beilweng ka tšona ge go di balela ka moka di feleletše ke tše kae. Sehlopheng sa mathomo re na le tše 5. Ge re ya go sehlopha sa bobedi ya ba tše 10. Sehlopha sa boraro tše 15. Sehlopha sa bone tše 20. Sa bohlano tše 25. Sa botshelela tše 30. Sa bošupa tše 35. Ka kgontsho o tla bona gore ka gare ga lepokisi la rena la mathomo re kgonne go di lokela e le palomoka ya diapola tša rena tše 35. Re tlo kgopela gore morutwana a di arole ka 5 di tsebe go mo fa karabo. Jwale batswadi a re thušeng bana ba rena go kgona go sepediša lenaneo le gabotse. Re se ke be ra lebala go subscribe goba gona go latela letlakala le gore re kgone go tšwela pele re ithuta go feta fa. Ke a leboga.